Аԥсышәала ҿырҳәала аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ашәҟәыҩҩы Корнеи Иван-иԥа Чуковски иҩымҭа «Муха, муха, цокотуха», «Позолоченная брюхе» ҳәа захьӡу ахәыҷтәы спектакль, амузикл. Раԥхьаӡа акәны абри аҩыза аԥсышәала иҭаганы ҳхәыҷбаҳчаҿы иқәыргылоит. Уи хьӡысгьы иамоуп «Амца-ԥҵым зыхго, зыбӷаӡара хьӡы зкәыршоу». Сгәы иаанагоит, гәаҳәара ду шәнаҭоит ҳәа абри аспектакль хәыҷы иахьа изыҟаҳҵаз. Бнатәа, ҳахәаԥшцәа, шәхы иазышьны ҭынч, ҳақәгылара шәахәаԥш, гәыкала ҳазҿыз. Ҳмузыка спектакль «Амц-ԥҵымҵым». Амц, амцымҵым зыхго, зыбӷаӡара зкәыршо, адгьыл дышнеиуа саԥар. ахага ицәшәоз, ашәлышьи ахәози. Дара-дара иҭабуп, сгәылацәа, сыхара иҭабуп, сышьа шәаҭәароуп сҭахуп, самоваргьы шьҭа ишуп. Акаца сыгәмыҭәига, абар аимахәыцқәа, ихәыҷуп ибаша-баша, Ауама зыбжьы го, иааиуеит асасцәа кәасо. ицәажәон, абар, ирылшагәышьарыз, мшәан? Раԥхьаӡа акәны абри амузыкал иахьа абри абаҳчаҿы ала ҳалагеит. Драматизациа ацҵаны. Ари иҟаҳҵалон абаҳчақәа рҿы, аха музыкалны ҳәарада иҳамаӡамызт. Шәдекорациа аԥхьа инаргыланы шыҟаҵоу, ахәыҷқәа шеилаҳәаз еиҿкааны, арҭ зегьы ҳәарада башьа амаӡам. Ахәыҷқәагьы ацԥыҳәаны, абри сара сгәы иаанагоит, абыржәы ароль хадақәа змаз роума, иара ус акәашара иалаз роума, зегьы баҩхатәраны ирылаз хәыҷы-хәыҷла, ҳара иаҳуалугьы убри ами, убри шәазҿлымҳауп, убри ҟашәҵоит, адунеи азна иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Даараӡа сгәы шьҭнахит ҳәа сҳәар, уи даараӡа имаҷхар ҟалап. Аиашазы сгәы изҳаит, иахьа абри шәара шәусура, аусура ахкы иаашәырԥшыз, амюзикл ҳәа иҟоу, иахьа раԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟоу аусутә мҩаԥышәгеит, еиҿышәкааит. Ари ҭоурых хҭысуп ҳара ҳзы, иахьатәи ҳаԥсуа хәыҷбаҳчақәа. Шәара излашәылшаз ала, ахәыҷқәа рбаҩхатәра аашәырԥшит, дара абри рылшарақәагьы шеиԥшымыз, аха зегь дара рыгә дасу, иара аӡәаӡәала, иара илшоз ааирԥшуан, иара абри апроцесс дшахәҭакыз агәра ганы ишыҟазгьы убри убарҭгьы убарҭан. Азнеишьа, амузыкала абызшәа аҵара, уигьы даараӡа хырхарҭа ӷәӷәоуп, хырхарҭа бзиоуп. Ишәыдысныҳәалоит абас еиԥш иҟоу аус нагӡа шәымҩаԥыжәгаз. Ахәыҷбаҳча «Алакә», сара сгәы иаанагоит, ари ҳа ҳзын ҭоурых дууп, избанзар ари ахәыҷбаҳча ари ҳаблаҿы зынӡаск егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа иреиԥшӡам, аус зуа ҩ-гәыԥк, ахәыҷбаҳча анапхгаҩы, насгьы дара аколлектив, аметодист аԥхьа днаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абарҭ рџьабаа зегь раҳа ицәгьоуп, избанзар ҩ-гәыԥк еилаԥсоу агәыԥқәа рҿы ахәыҷқәа ганрацәала ааӡара иаҿуп ари ахәыҷбаҳчаҿы. Ҳара иаҳбоит ахәыҷқәа шаҟа иазыҟаҵоу, ганрацәала ишырааӡо ашкол ахь рнеиразы. Изгәасҭар сҭахуп, абри ахәыҷбаҳчаҿы сынтәа иалгаз, ашкол ахь инаҳашьҭыз рҿаԥыц бзиан, амузыкала даараӡа ирҵауланы, насгьы абызшәагьы азыҳәан даараӡа уреигәырӷьаратәы ашкол ахь иҳазнеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари ирымоу адырра ашкол аҿы арҵаҩцәа иацырҵоит. Ари аганахьала аус зуа, сара сгәы иаанагоит, аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳара ҳхәыҷқәа. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы ақәҿиарақәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара зегь раԥхьа иргыланы. Аԥсышәала ҿырҳәала аԥсуа телехәаԥшраҿы.